Итин күнү наһаа элбэх киһи бытаатта дьоно барда билэр билбиттэрэ биһанча хал буолла. Уонна төрүт халқыбаттар. Диктилэх тухайдах аптаах үҥкүү буолла. Киниттэн бука бары бу эрэ үҥкүүнү биир бастакынан эрэйэллэр. Нарын-нарыннык хамсанан, эргичийэн, урбачыйан, сирэйинэн-хараҕынан оонньоон, бэрт чэпчэкитик үҥкүүлээн тэлээрдэҕинэ, көрөөччү өрүү ытыс хабыллар тыаһынан эҕэрдэлии көрсөр. Матаннаана бу Петр Семенович бу олбуор нөҥө ыалым, былыргы ыалым, олох убайым кэриэтэ киһи, наһаа убаастыыр. Кинин күлүүр этэ. Онтон кини бу хэттэ уон сааһыгар бу уонча сыллааҕыта өлбүтэ, олохтон барбыта. Ону аймахтара була миэхэ ол үҥкүү хааһын тоҕо үҥкүүлээбит таҥаһын биэрбиттэрэ. Ханна гыныахпытый диэн балта Аана Көстөкүүнүнэ ветеринар кыыс миэхэ биэрбит. Музейга биэрбэппит, эйиэхэ биэрэбит диэн биэрэн биспит. Бастакы сылларга аҕыйах сыл, икки сыл ону кэтэн үҥкүүлээбитим. Онтон бу бэйэм хаҥаны куоракка тиктэрдим уон тыһыынчаҕа. Ол Матанаана Песовна бу дэриэбинэҕэ олох үҥкүүнү хайдыытын олохтообут. Кэнники кини аатынан баҕар кэнники өссө туора үҥкүү бырааһынньыга гын буолара буолуо дии саныыбын. Уонна ити билигин Лука Николаевич Турнин курдук туора үбүлүөйдэрэ гин бэлиэтэнэллэрэ буолуо. Оннук талааннаах этэ. Ыллыыр, драмаҕа оонньуур, куобах түүтүнэн иистэнэр, үҥкүү таҥаһа барытын бэйэтэ тигэр, бэйэтэ үҥкүүлүүр, групповой дьону барыларын үөрэтэр. Ынырык дьаһаллаах олох. Ынырык тугу барыта сатыыр. Плакат суруйар. Кулу билэйдэ. Оттон бу үҥкүүгүн оччоҕо тураргар кини онно үҥкүүтүттэн эмиэ ылбытын да олох Барыта кини үҥкүүтэ уларыйбакка сылдьар. Биир икки эрэ хамсаныы хороҕор уларытан хороҕор уларыппаппын. Кэнсиэр кэнсиэр аайы уонна үҥкүүлүүр дьоммун атыннык хайыыбын. Улардан импровизациялаан биһэҕин. Импровизациялаан биһэбин. Токулгатабын эрэ Тоһор ханаам кэлэ уһун баайтык иккитэ хастан күлүбүн. Дьоннор олох наһаа көрбүттэр бэлиэтиир буолуохтаахтар. Олох халкыбаттар бытаатта дьоно. Таатта улууһун Игидэй нэһилиэгин олохтооҕо 62 саастаах Виктор Марков чахчы үҥкүүгэ ананан төрөөбүт курдук. Хас биирдии хамсаныыта барыта ис-иһиттэн бэйэтэ тиһиллэн тахсан иһэр. Эчи сүүрдэҕэ-ойдоҕо чэпчэкитин, көрдөҕө-иһиттэҕэ сэргэҕин. Сыанаҕа таптал арааһа киниэхэ дьонуттан бэриллибит. Аҕата Филипп Никифорович ийэтэ Надежда Федоровна эмиэ уурбут-туппут курдук быһыылаах ырыаны-үҥкүүнү сэргиир дьон эбит. Ийэтэ Надежда Габышева киэҥ харахтаах, хара хаастаах, туруору субуруйбут муруннаах, киһи эрэ хараҕын хатыыр, хайгыы көрөр кэрэ сэбэрэлээх дьахтар этэ. Габышев Федор диэн куорат атыыһыта, бааһынай оҕонньоро, ол эбэбит буола кини кэргэнэ, онтон биһи төрөөбүт ийэбит буола, бу манна кэргэн таххан кинип буолан Тааттаҕа кэлбит. Биһи ийэбит Габышева Надежда Федоровна, ол эбэбит кыыһа буоллаа дии. Кыыһым батыһа манна кэллээ дии. Аҕабыт буола Марков Филипп Никифорович. Таатта бу Дэбдиргэ Игидэй, Куобахай диэн мантан үс биэрэстэлээх. Күһүн аайы отоннуур, хоболуур, мундулуур алааспытыгар төрөөбүт маннааҕы киһи. Төрдөннөөх киһи, сүлбэлээх кыһы кэргэн ылбыт. Сүлбэ аҕыстаах кыһы, 12 сыл балык ылбыт. Куорат мааны кыһын ылбыт. Куорат мааны кыһын. Мааны кыһын сүгүннэрэн аҕалбыт. Учутал, антах учутал үөрэҕэр үөрэнээччи. Оннук. Үсү баатык олорбуттара, учуталлар этэ. Аҕабыт историк, ийэбит хакатыла. Ийэбит буолбут актыбыыс. Драм куруһук конньур, ырыаҕа да ыллааччы, туох баар былыргы гастролларга били грузовой массыынанан, тракторынан барытыгар учутал буолан тэрийээччи, көҕүлээччи, илдьэ барааччы кини. Эбэбит куорат атыыһытын кэргэнэ Габышева Александра Ивановна диэн аҕуон сэттэтигэр диэри босхоҥ буолан олорбута. Ону сүүрбэ сэттэ сыл устата бу биһи сэттэ бииргэ төрөөбүт кыра оҕолор Өйөнөрдөөх олоппоско маны шарпигынан түспэтин диэн кэлгийэн баран көтөҕө сылдьыбыппыт. Хатаҕын, баттаҕын һууйаҕын, туалеттатаҕын, тугу барытын көрөҕүн. Күнү быһа көрөҕүн, сэттэ оҕо бары көрөбүт. Иннигинэн ол эбэбит просто аҕыһын сэттэтигэр тиийбитэ. Ону бу ыаллар бэтэтэллэр бу көрүүтэ үчүгэй буолан бу эмээхин уһаата дии. Пахай аныгы дьоннор бу маннык эмээхини биир икки ыалар тиэрдэллэр да уохтуу дииллэр этэ. Наһаа оннук барбыта. Ону өссө өлөрмээрибит халгылар даарыбыт ытаа да таабиһэ оҕолор сэттэ оҕо. Хаҥарар этэ Хаҥарар. Бааһынайдыҥы эмээхин, өктөм эмээхин. Олорон эрэ хобдьоору олорор дии. Оо, барытын дьаһайар биһиэхэ килиэп буһартарар улахан бааманнык илиискэ, оһох отуннарар, хардаҕастаргытын ханна уурарбытын этэр, төһө тууһу ол килиэпкэ кутарбытын, күөспүтүн хайда буһарбыт барытын. Олорон эрэ дьаһайар олорор, дьаһайар. Тылына. Би болан манны туох хэттис класстан бата аллара хэттэҕо. Биэри класска Аҕабыт наһаамнаҕас этэ. Ол кырдьаҕас аҕа хэтtelээх эмээхиҥҥэ, босхоҥ эмээхиҥҥэ кини күтүөп буоллаа дии. Олох ынырык үчүгэйдик көрөр этэ. Түүн туран батын ол эмээхин аһатан, һууйан аһатан. Күтүөт. Күтүөт. Билигин күтүөт оннук көрүө да босхоҥ эмээхин. Холобура, кэргэҥҥэр бу мин ийэбинэн көрөөр диэмэн баран хааллах. Үс түөрт күн баран гастролга баран хааллах. Ыархан баа буолла. Билигин санаатахха оннук эбит. Үчүгэй күтүөт эбит. Һымнаҕас. Оттон ийэ? Ийэбит эмиэ һымнаҕас. Бу дойду дьоно бары сөбүлүүллэр. Билигин да ахталлар. Өктөм төрөөбүт сирэ. Уонна куоракка үөрэммит, куоракка улааппыт, учуутал үөрэҕин онно бүтэрбит. Онтон аҕабытынаан билсэн манна 54 сыллаах ааспыт үйэҕэ кэлбит кэлбиттэр. Виктор Филиппович оҕо сааһын үөрэппит учууталларын олус истиҥник ахтар. Оччотооҕу кэм күргүөм олоҕун, үлэ-үөрүү, үлэ-дьол диэн тосхолунан сирдэтиини, биир идеология тула түмсүүнү, сырдык ыра санааларга талаһыыны өрө туппут кэмин күндүтүк саныыр. Партия кэмэ олох табахтааман, арыгыны иһимэн диэн олох лозунг. Олох партия биһигини халайыа диэн буолар. Олох билигин ону барытын тутуһан олоробут. Табах таппаппын, арыгы испэппин, хампааннаабаппын да пиибэлээбэппин да, наадыйбаппын. Бу үүттээх чэйбин иһэбин. Наһаа үчүгэйдик үөрэммиппит. Пахомов Иван Николаевич Пахомов Анна Яковлевна диэн наһаа үчүгэй учууталлар, Андрюха Марта Семеновна диэн төрдүс кылааска начальнай кылаас учуутала, Марка Белина Иннокентьевна наһаа үчүгэй учууталга үөрэммиппит собственно. Туйгун эбиккин үөрэххэ. Наһаа туйгун буолбатах. Тылга үчүгэй этим, ырыаҕа үчүгэй этим, ахсааҥҥа бу аттынааҕы кыргыттарбыттан тэтэрээппин ыытаммын ахсааммын кинилэр хуоттаан биэрэллэр этэ. Ол манньатыгар билигин ол кыргыттарбын ыҥыраммын аһатабын. Иэһи төлүүбүн диибин. Дэлби күлэллэр олох. Ахсааны олох атаабат этим. Физиканы, геометрияны олох атаабат этим. Кыайан өйдөөбөт этим төрүт. Тылга олох ынырык. Историяны гын наһаа билүүбүн, географияны, саха тыла, нуучча тыла билүүбүн. Ырыаны буота билүүбүн. Оччоттон онон күлүүгүн, да? Төрдүс кылааска сыртахпытына Андрюха Марта Хелене диэн Муоматтан төрүттээх манна бу начальнай кылаас учуутала Һээдьэни үөрэппитэ, Һээдьэ Муома Һээдьэтин таһарага үөрэппитэ, индийскэй үҥкүүнү Бродяга диэн үҥкүүн туруорбута. Кылааһынан кэнсиэр бөҕө оччолорго. Ону били ман мэһэччи күгэмам палочкалаах. Бродяга буола мана хэлэпэлээхпин. Онтон хаҕаламмыт быһалаах. Оны булчуту үҥкүүлүүр этим төрдүс кылаастан. Онтон ыла бу биһэн иккис сылбын үҥкүүлүүр. Аҕыйах хонуктааҕыта төрөөбүт күнүм буолбут 62-м, онно эмиэ кылааһынньык кыргыттарым кэлэн чэй үттээх чэй иһэн баран дьэ үөрэн-көтөн аҕай подарок бэссэн барбыттара. Хайын буолла куораттан кэлэллэр, били сорохтор куоракка кыстыыллар. Хас кэллэхтэринэ Хибиэтикэ кэлбит көссүһүү, Уордаахаҕа Муся кэлбит көссүһүү, күһүн баралларыгар Муся барар үһү атаарыы, Хибиэтикэ барар үһү атаарыы. Бары оннук тумсан иһэбит. Кэпсэтэбит, чэй иһэбит. Туох подарок биэрэҕин. Чүбай. Оскуолатын бүтэрэн баран Бииктэр Дьокуускайдааҕы культпросветучилище хореография салаатыгар туттарсан киирэр. Үҥкүүһүт буолуон баҕалаах кыыс аймах быыһыгар уолаттар төрдүө буолан үөрэммиттэр. Онтон дьылҕата киниэхэ Ленинград куоракка уһуйуллар, чочуллар түгэни бэлэхтиир. Саха эриттэн 200 оҕо куоракка түмсүбүтэ. Онтон били филармония иһинэн эстрадный мастерской дэҥҥэ Афанасьев Аппонья, Захаров Владимир Харлампьев Дима билигин Кэбээйигэ баар буолла. Олор буоламмыт ол отучча саха оҕото, 25 игин оҕо. Талыллан, наһаа 200 оҕотон талыллан барбыппыт. Биир сыл сылдьыбытым, онтон уу наһаа ыарахан баа курдук этэ хайда да. Онто кэнники отуккун аастаххына хайда эрэ успокойно соҕус сылдьыаххын баҕараҕын. 5 сыл устааттанан түкүөннэн үлэлээн бараммын. Үҥкүү туруора фантазиям бүтэ аалла. Ээ мин олох ыллым да туох үлэлиэхпинэй дии санаатым даҕаны ньирэй көрүүтэ наһаа интэриэһинэй быһыылаах диэтим даҕаны 30 сыл ньирэй көрдүм хопкуоска. Таатта хопкуос онтон били хопкуос арахсыытыгар хайдыыга. Онтон дьэ бу 2 сыллаахха пенсия таххыбытым. 30 сыл ньирэй көрдүм. Борооску. Улууска иккитэ, иккис миэстэ буолбутум. Борооскуну улаатыннарыыга. Хэнтинер биоһон, хэнтинер төрдон, привес ылар. Ньирэйдэрбин олох бэйэм илдьэ сылдьабын, биэһэн барааскыны бэйэм илдьэ сылдьабын. Ол ньирэй көрүүтэ диэн ньирэйи төрөөтө. Ньирэйи хэттэ хонуктаан ньирэй арааран баран бу биһиэхэ биэрэллэр. Ийэтин булан наар дояркалар туһунан дьоннор ыыллар. Биһи буола ол ньирэйи ыаммыт үүтэн аһатаммыт, күҥҥэ үстэ аһатаммыт. Биир сыл улаатынарабыт борооско оҥорон, тыһаҕас оҥорон туттарабыт бостууктарга. Наһаа ыралаах үлэ. Күҥҥэ үстэ аһатаҕын, ыарытынарбаккын. Барыларын көрө сылдьаҕын, харахтарын көрөҕүн барытын. Кутуруктарын кэттиигин олох. Ким да ыалдьыбатах буолуохтаах. Үүттэрэ барыта халытыллан аһатыллар. Наһаа үчүгэй зоотехниктаах этибит. Отон баар билигин даҕаны. Аргунов Михаил Гаврильевич. Бэтиннээрдэрбит наһаа үчүгэйдэр этэ. Билигин бааллар бары. Үс кырдьаҕас бэтиннээрдэр. Олор көмөлөрүнэн, сүбэлэринэн. Наһаа үчүгэйдик үлэлээбит. Олох хамсыммыт. Уордьаным мэтээлэм суох гынан баран, ол 30 сылбын наһаа сөбүлүүбүн билин, үөрэбин аҕай. Наһаа үчүгэй сыллар эбит дии. Оччолорго бу дэбдиргэ 1700 сүһүлээх, сылгыта эмиэ буота 900 тыһыынча буолар быһыылаах этэ. 200 205 киһи бары хамнастаах, үлэлээх, партия салалтатынан. Үлэтэ суох киһи оччолорго. Үлэтэ суох киһи суох. Сорох дьон үстүү үлэ үлэлииллэр. Мин икки үлэни үлэлиирим. Биэһэн борооска, биэһэн ньирэй. Били борооскубун атын киһиэхэ биэриэхпин харыһыйабын. Аҕыс ыйы быһа көрбүппүн атын киһи олох атыннык көрүө буолла дии ол иһин аҕыйах балтараа ый икки ый сүүсчэкэ сүөһүнү көрөбүт. Оннук Икки хотоҥҥо тураллар, бырааскын бэтэрээ хотоҥҥо, ньирэйин антах төбүрүөн диэҥҥэ антах тэлээтиниккэ тураллар, икки сиргэ сылдьаҕын. Онно кэтэх сүһүгүн эмиэ уонча сүөһүнү көрөн баан бараҕын. Бастаан тэлээтиниккэ бараҕын, бырааскын көрөҕүн, онтон күнү быһаннык эргийэ сылдьаҕын. Хотонун түбүгүттэн ордон Виктор Маркап ансаамбылын кытта үҥкүүлээн тэлээрэр. Нэһилиэккэ хайа да тэрээһин кинитэ суох ааспатын кэриэтэ. Кинини батыһан кини көҕүлээһининэн нэһилиэк эр дьоно эмиэ сыана солбуллубат үҥкүүһүттэрэ буолбуттар. Дэриэбинэбит дьоно дэбдиргэлэр үҥкүүһүт активнай баайлар. Икки бу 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 каайык дэриэбинэбитигэр икки ансаамбыл баар. Алаас оһуордара диэн биэһүнүттэн үөһээ, алта уонуттан үөһээ көмүс күһүн диэн баар. Ону көмүс күһүн ансаамбылга дьээдьэлэр көҕүлээн, аҕыс дьээдьэ үҥкүүлүүр, аҕыс эмиэ бэйэбит хаастылаах алтыанчалаах кыргыттарын күлүү били көрдөххө наан дьахталларын күлүүллэр билигин ханна төһө да хаастаах Ынырык элбэх түөчэлэр ансаамбылара баар буолбут онтон бу үнүр Чурапчыга барбытыгар түөт эрэ нэһилиэктэн эр дьон эр дьонноохтор ону биһиэнэ эмиэ үчүгэй баатык көстөр наһаа сэҥээрбиттэрэ эһи хайдах булаҕытый дииллэр хайдах тылгытыгар киллэрэҕит дииллэр ону халайааччыбыт Айталына Леонардовна Аргунова Алдан Кутанаттан төрүттээх учуутал пенсия таххыбыт эмиэ. Кини наһаа үчүгэйдик олох психолог идэлээх. Биирдии дьээдьэнэн биирдии ыалынан кэрийэ сылдьан тылыгар киллэрэн албыннаһан хайдара гынан ньымааттаан олох аҕалар. Анастасия Константиновна эмиэ наһаа үчүгэйдик үҥкүүһүттэрин үөрэтэ сылдьар. Онтон үөрэбитэр олох. Былырыын баальнай үҥкүүгэ 70 киһи үҥкүүлээбитэ, 35 паара манна дэриэбинэҕэ үҥкүүлээбитэ. Тэрилтэ аайыттан барытыттан. Уус Тааттаҕа отут киһини дьэ бараммыт үҥкүүлэппит. 15 паара тиийбитэр Уус Тааттаҕа туох туох да элбэх киһи Туох бары үҥкүүлүүгүт дуо диэн. Түөрт аҥаартан уже хэбэҥнээн турбутунан барабын. Тураммын хаҥа күнү көрөбүн, оһох оттобун, чэйдиибин. Хаҥа күн холуннарын барытын көрөбүн, аҕыс аҥардаах холуннарын барытын көрөн баран дьэ үчүгэйдик хаһаайыстыбар таххабын. Куурусса аһатыыта, ынахтарга ок киллэрии, хочуолтан сылаас уу баран аҕалыы, сарсыардааҥҥы үлэ оннук. Көр бу ыһыталлар, бу ыһыталлар, көр бу, ымыттыы ыытар. Бу ыһытар көр. Манныка ымыт киттийбэт онно иһиэбэттэр диэн курдук. Көр бу түөп буолла. Баһасайдааҥы бачча буолла. Бу көр, биэдэрэ буолан эрэр. Биэдэрэ буолан эрэр. Бу бүгүҥҥэ. Күҥҥэ хүйбэ биэс, 30 бүгүн буолар. Ол биирди күннэн ол тураллар дикөр. Эбиэттэн киэһэ кэлэн ылыахтара. Уонна оккобай. Онтон карма буолар, туораах буолар, оннук эргийэ сылдьар бэйэлэригэр. Кыһыны быһа, аҕыс ыйы быһа маннык. Ньукулууҥҥа диэри маннык үлэлиибит. Күһүн холобура алтынньы первэйттэн манна хаҕаланар, кыстык хаҕаланар буоллаа. Биэскэ кэлэрэбин, биэскэ да киирээри кэтэһэн тураллар. Бары бу тураллар. Дьукка бар Уулаан кэллилэр ойбоҥҥо. Күҥҥэ үстэ от сиэтэбин, киэһэ кэллэрэн баран кармаа иһитэбин, быкаайыгы. Кармааһынатан аһаҕар биир куулун биир тыһынча. Мин эрэ иһэтэбин, баай буолаҥын иһэтэҕин диэччилэр. Үчүгэй эбэт дии биһаахаты уһуохпут сүһүнү дииллэр. Туох гынаары пенсиябиэттэри олох отуламмын иһэтэн иһэбин диибин. Куһааны көрүөх кэриэтэ олох. Тугу да ииппэтэ ордук. Ыам ыйын бүтүүтэ баттыыллар. Сорох куурусса хайын иккитэ таһаарар. Баттаан уон оҕону таһааран баран, балтараа икки ый көрөмүн күһүн өссө үспүөйдээн биирдэ сытан таһаарар эмиэ. Оччоно күһүҥҥү оҕото ороһубаҕайын иннинэн ол онноох хотоҥҥо эмиэ ньээҥкэлээн көрөҕүн ол. Бочугурас кэл, кэл, тикэ, кэм, тикэ. Хаамай мааны бу. Бочугурас. Биэс сылы быһа уоннуу оҕону таһаарар буо. Уну оҕотун наһаа үчүгдүк көрөр. Уонна күн аайы маннык көтөхтөрөр. Кыһаммат. Үөрэнэн хаалбыттар. Аны киэһэ аайы бараларын маннык гынан. Ким да хабатаа бараларын кэриэһэт. Таккыаххын игин диэн мөҕөбүн. Бэйэн таккыаххын аата. Ай-ай-ай. Дэриэбинэ биир гына маннык уҥуоҕу хомуйабын. Ык курдук наар уҥуоҕунан интэриэһиргиибин дьон ыалларга. Били уҥуох бытарыллар диэн билэллэр уже. Көрдүн ити. Хассыҥыһым ыттарыгар бу били хах буолар. Маны иһиэтэхтэринэ хахтаналлар. Бутикка тааһа маннык иэтэбин, түннүк тааһа маннык иэтэбин бытарда. Барытын сиэн биһэн. Куттахтарыгар тиийэн били аһаабыт астарын бытарытар. Тиистэрэ суох буолла дьэ ол иһин. Герой ийэ бу кэллэ. Бу баттахтаах түкүр. Алты, алта хаастаах. Эмээхин герой ийэ. Оҕо бөҕө таһаарар. Наһаа үчүгэй оҕотун көрөр. Ньээҥкэлиир да ньээҥкэлиир. Хайдах ньээҥкэлиир? Куоскаҕа тыттарбаттар, элиэҕэ тыттарбаттар. Туора куттал баар буола оҕолору хотоҥҥо киллэрэ охсоллор. Өйдөөхтөр уже. Өйдөөх баайдар. Бу соторутааҕыта ахсынньыга, э, олунньуга ха. Николаева Франция журналыттан Дэбдиргэ кыһы кэлэн устубута. Хайыҥҥы үлэҕин устуохпун наада эбитигин диэбитэ. Хайыҥҥыта өссө интэриэһинэй буолаа дии. Түөрт тэпилиссэлээхпин. Оҕурсуу помидор баа үүнэр. Бэйэм хоҕотохпун тугу иһиэхпин диэбэт да. Хөттө эмээхиҥҥэ. Буор босхо диэн. Хасса да тарҕатабын. Бу мааны. Мааны ынах бу хаамай маамалара. Кими да кэйбэт, кими да куттаабат. Төрөтөн ман биэрэбин. Бэй, хэттэ сиҥин кыһыана буолла, кыстаабыта. Бу ынах гинэ гинэ кыстыыр. Мааны. Бу тыаҕас, бу төрөөбүт тыаҕас, ол уулаах тыаҕастар. Бу үчүгэй. Күннээҕитэ 14 кило. Хайын, ол дьонугар оннук биэрэр эбит. Эһэ диэн оҕус бутур. Эһэ диэн? Эһэ. Бачыка. Бу помидор. Ол эмээхин. Ол куобахчаан. Ол ураанньык, ол, ол, ол молочка. Тоҕо помидор диэний? Кып-кыһыл дии помидор. Помидорун сөбүлүүр онно бэйэтэ. Наһаа сөбүлүүр. Помидор диэтэххэ үөрэр аҕай буолар. Бу эмээхин барыларын батыһыннаран аҕалар, мэччитэ илдьэр. Аҕалар. Кими да отолооҥҥо хоннорбакка барбаттар иннинэ. Кырдьаҕас киһи бу. Бу кырдьаҕаспыт. Онуттан бу сүөһүлээх хаһаайыстыбалаах киһиэхэ хаамай кыһыл көмүскэ да бэриллибэт баайа ото буолар буоллаа дии. Иннинэ сыл аайы оту дэлби атыылаһабын. Кэлэр күһүҥҥүгэ үс-түөрт ото хайаан да устугубус кэлэр күһүн сүүрүөр диэри хаһаастаах буолабыт. Хайа ньирэйдэр иһиэхтэрэ. Хайаан да наада буолар. Биир да хаччы кыайан ордубат. Ордорбаппын да уурдарбаппын да аны барыта карма уонна от. Уонна үҥкүү таҥаһа. Чэ барар наар. Оннук курдук. Онно химик онно бантыкан бородуксуйан химик күн аайы киирэ турар буоллаат. Этин, үүтүн, ымыытын барыта дьиҥнээх буоллаат. Хаас буолла, күммүт уһаата, бу дии күнньэ хадьабыт, бэйэбит сыгынньа хадьабыт, биэн кыраадыспыт ааста. Инньэ хас биирдии хаха киһитигэр бу күннэр наһаа күүтүүлээхтэр, кэтэһиилээхтэр. Уонна билигин күн аайы олох түөрт аҥаарга хайдары уже эрдэттэн эрдэ уһуктар буолан эрэбин, турар буолан эрэбин. Наһаа элбэх сүөһүнү аһатыахха, куурсаны аһатыахха, куосканы аһатыахха наада. Үҥкүүгэ бэлэмнэниигэ сүүрүөххэ наада, кэнсиэргэ кыттыыга сүүрүөххэ наада. Иннинэн наһаа үчүгэй сэргэх күннэр буолан эрэллэр. Онтон биһи саха дьоно бары үөрэр буоллахпыт. Дьэ, бу курдук сүрбэ биир сүөһүлээх, биир кууруссалаах, түөт бөтүүктээх, мап-мааны Беленькай диэн куоскалаах уонна үҥкүү тапталлаах Виктор Марков хас үүнэр күнү үөрэ, махтана көрсөр. Бүппэт түбүгүн быыһыгар үҥкүүнэн олоҕун киэргэтэр.